Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Kablaawan da kayo, ayayaten nga kakabsat, gagayan, iti naragsak, ken naimbag nga rabii. Damanan iti aldaw nga impay ni Apo Dios, aldaw ti Webes para iti Ilocano broadcast tayo. Kumusta kayo kakabsat? Nang malam tayo aminan, ket agyaman tayo, nga urean naman iti kanabisi tayo, agmalmalam, ket adalata ti gundaway, oras na ititid tayo, tapno tatangabyang ti rabi, ket mapakatmanan iti kararwa tayo. Ket tatangarod, agpaka amamu kami pay, nga makaduayo tatangabyang ti rabii, siyak ni Sister Ana Luisa Meneses, live ni Paco Panikitar Lac Congregation. Kaduak, ikabsat tayo Nardino, sat. Amen. Naimbag ka rin tayo, kapsat, salamat, Sister Luisa, tika dati na kang radisya kapsat tayo, Brother Natina Duplique, from Barang. Amen. Sister Leana Luisa. Salamat. Naragsak kami nga makadwa kayo kakabsat. Kat kumahanggang malpas ating nga broadcast tayo, kat madida kami nga ibagbat. Kat mapantayo nga rodan, iti opening prayer tayo, babang iti Panangulo, iti kabsat tayo, Gardino, Daniel Dumrique. Kumararag tayo ng kapsat, dawatan tayo itulong ti Apo. Amami nga man nakabalin ti angin, iti maminsan ti Apo, dawatan kumati tulong mo. Kada kami tatangarabi, tapit kasta, bayat iting panangusar dati oras nga dahil ti Apo, kasi kumati, kami may dayo tatangarabi. Dagiti kumasa sa may yatal tatangarabiin, so kumati at balit na hirid tuntog ka rin pamati. Mga lukat ti kapanmutam
Kaya kastamat ka dagiti tutuma apo dahil kumatit baling na dalan kapit kastagat masarakan da ka akas manubot ibiyag da uming apo nga dagiti sa omi sa tibilig mo tatangarabi kararagmi tatangarabi ipanangarabi dahil nga programa sila ko muna kan sila ko maapo gusti tumulong kadagiti kapag sa play especially na picture mi tatangarabi sila ko maapo mangusar king kuha na ako Diyos as na nadalos na likam so nga dayawan na ka pasalamatan dakat kang ragi tinagan niya ako ni Jesus baby dawat ng kararagni amen. Amen. Salamat kaya ni Apo Dios. Tatangaro din kakabsat at kitain tayo dagiti panagkablaaw dagiti ayaten tayo nga kakabsat ken gagayem. Dawaten tayo iti ayaten tayo nga operators. Kitaan tayo man, dagiti greetings, dagiti kakabsat tayo. Tatangabiyang tirabi, kadwa tayo ni Brother Ronald, gamit manansala, from Herona Congregation, kumabkabla ausuna, iti naimbag nga rabii, kakabsat. Kastamat kanya, kakabsat Ronald. Kastamat ni Sister J.Ann Gizon Ramos, naimbag nga rabii, mga kapatid. May sapay nga pa nagkablaaw, ititid na matkinya tayo, nikabsat tayo nga Vilma Garcia Facunla from Pinangonan Congregation na imbag nga rabi tayo aming kakabsat, madaydayaw ni Apo. Ni Sister Magdalena Fe Gasita Penular, watching from Quirino Province na imbag nga rabi kakabsat. Amen, salamat, dagiti kakabsat tayo itang lugar. Ni kastamat ni Sister Rachel Maya Gabriel na imbag nga rabi kakabsat watching from Lagilayan, Luzon, Visayas, Mindanao, kastamat ti abroad. Salamat lagi ka Ilocan one time mga kakabsat. Kakadwa tayo tatangabiyang rabi. Ti pa nagtutuloy, ti pa nang basay, ditudgo kanya ni Brother Nardino. Amen. Tuloy tayo kakabsat na. Tingin tayo man kitaan, buyaan dagiti nakom, dagiti kakabsat tayo, tatangarabi. Kadwa tayo tatangarabiin ni Sister Rowena Arsiagan, yung pagkarabi ti amin kakabsat. Amen. Madaya ti ako. Ken kastamat kakabsat, tatangarabi. Kadwa tayo ni Brother Arnold Ramiscal Ordonio, naragsak na rabi ti amin kakabsat. Amen. Salamat kini ako, Brother Arnold. Amen. Kasama ni Brother Rogelio. Madaya ti ako, Jesus. Amen. Naimbang rabi tayo. Gagayam iti pamat ini Apo agbuy-buyak iti Lagilayan Congregation Isulan Sultan Kudarat. Amen. Na magkarapit kapsat. Kastamat ti Brother Ruel Agstad na imbag nga rabi ti amin kakabsat. Amen. Madaydayo ti Apo. Amen. Kati maute. Amen. Analisa. Salamat dagiti nga pauna nga panagkablaaw yo kakabsat naragsakan launa iti puso tayo. Kaya't may alangan ato nga gundaway tapno patuloy da kayo nga impitaan, nga i-like, i-share tayo, ag-subscribe tayo, i-follow tayo kabsat. Iti Facebook page, iti The Church of God in the Philippines, kastamat adamat iti YouTube channel tayo. Ket ado nga platforms, ado nga channels nga mabalin tayo nga i-follow, i-subscribe tapno dagiti updates ket nalaka tayo nga maamuan. Ikaralag tayo ato nga napatag nga aramid ti Apo Dios, amo tayo nga babaeng ti kastoy nga programa, ado iti kakabsat nga nabindisyonan, ket may sa ti kararag tayo, ado ti may salakan manipud ti basol gapu ato nga aramid iti Apo Dios. Kabsat Nardino? Amen. Salamat sa kapsat. Kaya tatang di kapsat, sakbay nga mabuhay tayo dito highlights. Agdingil tayo mampay, dangding tayo mampay kakapsat, dagiti kanta, dagiti kakapsat from Lagilayan Congregation, di kanta, dagiti dayaw, kental na operator. Amen.
Amen. Salamat niya ni Apo Dios at ang kansyon nyo kakabsat. Dayaw ken kuana. Pudno nga iti dayaw para lang kanya ni Apo Dios. Tatangarod ayaten ket uyaan tayon iti highlights ato yung napintas nga ulat iti naaramid nga may isang arabii nga revival kastamat iti 14th anniversary ikalabing apat na anibersaryo iti Church of God ijay man Cagayan de Oro City. Kastamat sumaruno nga buyakin tayo iti anniversary. 22nd anniversary of Church of God mat iti Vancouver, Canada. Kat excited tayon nga makita man ating highlights kat i-request mi man iti operators tayo tapno makita tayo ati araramid ni Apo Dios. Amen. Salamat kini Apo Dios kabsat tatang rabi. Kain tayo na buya dan iti na palapalabas ng anniversary dagiti kakabsat tayo. Kaya tatang rabi kakabsat mapantayon iti may katlong kapsat iti dating programa denggan tayo kung buya tayo dagiti sumaganad nga trabaho ti Apo ito kada tayo kada dagiti kakabsat tayo nga Angkor matlag tatang rabi operator in Angkor. Amen. Amen. Naimbag nga rabii kada tayo amin kakabsat adtoy dagiti sumangpet nga announcement tayo. Taga-amuan tayo inton August 9, 36th anniversary of the Church of God in Katarungan Village. Ket inton August 15 and 16 kakabsat One Night Revival and 27th anniversary of the Church of God in Sitio Alngihan, Malungon, Sarangani Province. Sumaruno kadanita inton August 21 to 23
one-day seminar, two-night revival, and 12th anniversary of the Church of God in Bibliang Zamboanga del Sur. Ket syempre, tayo kay lipatan dagiti regular nga paghimungan tayo. Ada latati online prayer meeting every Monday at 8 p.m. Kita-kita tayo manen kakabsat. God bless us all. Amen. Salamat. Amen. Salamat. Amen. Salamat kakabsat. Kada kita nga pakdahar, kada kita sungad nga trabaho ti Apo. Kaya namnamaan tayo, ani Apo kumatiwang petition kada tayo. Kaya tatang rabi kakabsat, hintayo man pa ikitaan ulit kakabsat, dagiti kakabsat tayo online, dagiti dakundag ng ragsak, dahil tayo mambuyaan kakabsat, operator. Tatang rabi kakabsat, kadwa tayo manan ni Sister Lourdes mamukot. Amen. Nang bagnarabi ti aming kakabsat, tayo tinaganda. Amen. Kasamot ng kakabsat. Kasamot ni Sister Meli Pabunan, na yung bagnarabi ti aming kakabsat, from Liglayan, Isulan Sultan, Sudarat, Madaydayo, ti Apo. Kasamot ni Brother Eli, Samuel Pakudlan, yung bagnarabi ti aming kakabsat. Amen. Madaydayo, ti Apo. Kasamot ni Brother Rocky de la Cruz, na yung bagnarabi ti aming kakabsat. Amen. Madaydayo, ti Apo. Kaya ti Mauday, kakabsat. Brother Boy at Miguel. Amen. Madaydayo ti Apo, kinimbag na. Amen. Salamat kinang from Victoria. Sister Ana Luisa. Amen. Salamat. Nakita nga kablao yung kakabsat. Kadwa tayo mat ni Sister Elena Zabala, iti Balawang Congregation, kumabkablao. Suna, naimbag na rabi tayo amin kakabsat. Kastamat kinyam, kabsat Elena. Ni Sister Irene de los Santos Maranyon, naimbag na rabi tayo amin kakabsat. Kadwa tayo mat ni Brother Francisco Dato Castillejos, naimbag na rabi tayo amin kakabsat. Madaydayaw ti Apo. Amen. Ni Sister Aida Meneses, Tinipaco Congregation, naimbag nga rabi tayo amin, kakabsat. Amen. Kastamat kinyam, kabsat Aida. Kati Maudi, ni Sister nga Maybelline Rabago Gaspar, naimbag nga rabi tayo kakabsat, ken kakayan, madaydayaw ti Apo, itang oras, ken rabi watching from Ilocos Norte. Ay, nagragsak kakabsat nga mabasbasa dagita nga kablao yo. Maragsakan di puso, no? Ilocos, dati sultan ko darat. So nga, gyaman tayo, iti kastoy nga aramid iti Apo Dios. Kabsat, Nardino, ti panagtultuloy tayo? Amen. Nagragsak kinakong tayo kabsat. No, makikita na kayo, nagkinakong tayo kapanunutan tayo online, na. Kaya tatang rabi, hintay man buyan kakabsat, at birthday greetings kay tayo, at nagiti kakabsat tayo, nga natan iti panagkasangay da, si Mangkwat, nagiti birthday da, buyan tayo man, operator. Amen. Kaya sa tipang kita kapsat, nga naging bag-unay ni Apo Diyos, kada tayo, nang nangruna kinyay kapsat, kadimanon dahi altaw, ti panakasangay yun. Amen. Sister Ana Luisa. Amen. Kung kablao kami, iti happy birthday, kakabsat. Tatangaro, iti panagtultuloy tayo, kakabsat, ti Maudi, iti atoy
pangatlong parte o bahagi iti aramid ti Apo Dios bago tayo denggan iti napatag ken nasantuan nga sasao ti Apo Dios. Ket puyaan tayo ato na isagana nga maysa nga sonata dagiti mothers ang ating mga ayaten nga ina from Kabakan Congregation. Iti paulo iti kansyon ng daket pagtakderak iti kari ni Kristo. Puyaan tayo ato nga kansyon. Amen. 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 Salamat. At ang napintas nga kansyon dagiti ayaten kayo nga kabsat from Kabakan Congregation. Kabsat, Nardino? Amen. Padaydayo ti ako kapsat na panangusar kada tayo, panangaramat iti tayo ito programa, tapos iti sa man kakabsat, kahit mayadal iti tudno nga sasaw ti ako. Kahit tatangradi kapsat, sumurpen iti may kapat nga pasat, iti trabaho ni ako, tatangradi, ngawan sa bali, no di adi kapapakgan, ngayon tayo mga gan, adi panagat-agal tayo, iti sasaw ni ako. Tatangradi, iyawad po katakay kapsat, ati kapsat tayo nga nagkapupay iti Santa Maria Bulacan live kapsat nga iyadal iti sasao ti ako. Umuyo kapsat dahil iti
magbaga ng task dagiti anak ti Dios nga masabol tayo nga iadot ti sasaw ni Apo taday tingarot ti panakapalit ti Dios wenno bilag ti Dios tapno maisalakan tayo. So nga tatang rabi ay kapsat tayo nga ayatan Brother Joseph Pagar from Santa Maria, Bulacan, awisundaan kapsat Rugyana hon kakabsat di pa nangyada pinapalitukan nga sasaw ti Apo itatang rabi Brother Joseph. Amen. Amen. Naimbang nga Rabio, aming kakabsat. Kan kasama dagiti angkor tayo tatang Rabi, Sister Luisa, Brother Nardino. Kan kasama dagiti operator tayo, dati likod iti daytoy nga programa. Agyaman nakmanan kini Apo iti tangabiyang ti Rabi kakabsat nga naikanamanan iti gundaway nga makadua kayo iti daytoy nga napateg nga programa ni Apo. Iti Webes broadcast dalan ti Kinasanto Ilocano broadcast ket dayawak ni Apo tatangarabyang terabi kakabsat maibingay ko manan di iti napateg na sasaw iti Dios sapay la kuma iti tunggal maysa nga adda iti balay tayo agdingdengeg tayo adino mga lugar iti ayan tayo itatangabyang iti rabi ket madaan na tayo iti bendisyon dagiti napateg nga sasaw iti Dios. Ket naimbag nga rabi iti amin nga naka-join iti tatanga biyang terabi kakabsat dagiti kakabsat tayo iti pamati kadagiti gayem tayo kadagiti first time na daman ti first time nga maka-join iti tatanga rabi ket daytoy iti kararagmi nga sapay la kumanga iti bendisyon iti sasaw iti Dios ket umay kanya tayo amin. Kaya tatangarot kakabsat, kaya gadal tayo iti sasaw iti Diyos, nga masarakan tayo dito'y Levitico, Kapitulo 6, versikulo 12, ken 13. Kunana dito'y kakabsat, ket ti apoy iti rabaw ti altar, mabatin to asidadarang ijay, daytoy dinto maidep, ket ti padi sungsungrudan nanto iti binigan bigat, ket ikabil nanto asi ornos iti rabaw na ti daton a mapuuran ket puuran nanto ijay ti taba dagiti daton a maipaay iti kapya. Versikulo 13 ti apoy mabatin to laeng asidadarang agnanayon iti rabaw ti altar daytoy dinto maidep. Agkararag tayo aming kakabsat amami nga manakabalin ti amin, nagyamang kami o Diyos, iti dati nga rabiyang tirabi nga, paay mo man ang kanyami nga, kami pagadalan iti nabalitukan nga sasaom, dawatan may iti bendisyon, iti pananguna, iti Espiritu Santo, iti nagtingan mi o Diyos, ket iti adipen nga aramatan tatanga rabii, ket agsao ka babaan kenkwana, ket dagiti pagyatam lang iti iso nga maisao na, itatoy nga panagadal mi. Dahito iti dawat ken kararag ni tinagan ni Apo ming Jesus. Amen. Amen. Tatangarod kakabsat iti Paulo na iti intay pagadalan manipod ditoy sasaw ni Apo. Akas ko na dito iti apoy mabatin tulang asidadarang nga agnanayon iti rabaw ti altar. Ti apoy iti rabaw ti altar mabatin to asidadarang ijay. Iti Paulo na agtalinaed asidadarang iti pamati. Amoy kakabsat napataglaunay nga maamuan iti tunggal may sa kanya tayo iti pudno nga relasyon iti Dios ken iti pudno nga kapadasan iti panakaisalakan manipod iti basol. Iti panawon tayo iti tiyempo tayo tataket nagado iti mangisursuro nagado iti dagiti preachers nga kunada ken ore man no dagiti online ken ado iti mabuya tayo ado iti makita tayo mangagan tayo nga mangisursuro damat iti sasaw iti Dios nga magyaman tayo itatangabiyang terabi kakabsat nga nasarakan tayo iti pudno nga pamati iti pudno nga panakaisalakan nga naisuro kanya tayo han tayo lang nga nanggagan iti nga panakaisalakan no di ket dagiti imawat kinapo tayo nga Jesucristo, pudno nga kapadasan da. Naisalakan tayo manipod iti basol, nawayawayan tayo iti basolen, nagsardeng tayo iti panagaramid iti basol. Daydi iti biyag tayo ket kinadakes, kinakillo, ada iti bisyo na, agserserbi tayo mat ngam,
adalat tayo iti basol nga aramidon tayo. At tayo nga makisimsimba, makigimgimong, nga madalat ta matiti aramidon tayo nga kinakillo, wenno kinadakas iti panagbiag tayo. Nga magyaman tayo iti Diyos, idi tiyempo nga hintay nangagan iti pudnong ebanghelyo ni Apo, ket si tayo ket nag-response tayo iti panangawag iti Diyos kanya tayo, insuko tayo dagiti basbasol tayo, pinagbabaywan tayo, ken namati tayo nga babaan iti dara ni Apo tayo nga Jesucristo, si tayo ket napakawan kadagiti basbasol tayo, ken inarami na tayo iti Diyos nga baro nga parswa. Binalbaliwan na iti biyag tayo, binalbaliwan na iti aramid tayo, iti amin nga rumrumar iti ngiwat tayo, awanan iti kinadakas, awanan iti kinaulbod. Amen. Agyaman tayo iti Diyos, iti dayta nga napateg nga kapadasan, iti daytoy nga nagpintas nga kapadasan iti panakaisalakan, manipod iti basol. Kat naadaan tayo iti pudno nga pamati iti Diyos. Takuna nga iti Biblia saan nga amin nga mamati ket pudno nga pamati iti adda kanyada. Iti pudno nga pamati kakabsat iso daytoy ada iti nagbiag nga pamati. Namati tayo iti dara ni Apo tayo nga Jesucristo nga pinakawan na tayo dagiti basol tayo ket inikat na tayo iti amin nga kinadakas ket tataket agbibiag tayon kakabsat iti pagayatan iti Diyos. Agbibiyag tayon iti dalan iti kinasanto. Magmagna tayon iti dalan iti kinasanto. Kat may nga ba nagkakabsat nga si tayo kat umawat kinaapo tayo nga Jesucristo. Kung sabali nga ba nagkakabsat nga si tayo kat makapagtuloy iti daytoy nga pamati. Kaya daytoy nga rabi kakabsat iti kayat iti Diyos iti tunggal may sa kanya tayo nga daytoy ko mga pamati ket agtultuloy nga agap-apoy kanya tayo. Agtultuloy nga napudot iti pamati tayo, agtultuloy kakabsat nga si dadarang iti apoy nga agtultuloy nga iti pamati nga daytoy nga inpaay kanya tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. Takas ko na nga iti Biblia, dito'y Matthew 24:12, ket agsipod ta adunto iti kinadakes ti ayat dagiti ado lumami isto. Wen kakabsat iti damdamo narigtada, iti damdamo napudot ka iti pamati. Ngam ammo tay kakabsat nga iti biag iti Kristiyano ket ado iti sulisog, ado iti panubok, trials and tests, iti biag tayo nga na espiritualan. Dumteng kakabsat iti naduma-duma nga panang suot iti pamati tayo. Ket kasta iti aramid iti diablo Kayat na nga iguyod na tayo manan iti panagbiag iti basol. Kayat na nga agsubli tayo manan iti basol. Kayat na nga talikudan tayo iti Diyos nga pagserserbian tayo. Ket iti kayat iti diablo lumamiis ka iti pamati. Nga akas ko na ditoy iti kinaado iti kinadakes ditoy lubong kakabsat. Iti dati nga napudot, narigta, ket lumamiis. Kalalanto nga agin-inot kakabsat. Agin-inot nga lumamiis iti pamati na. Ngem iti karit iti Dios kanya tayo agtalinaed tayo kuma iti daytoy nga rabi kakabsat. Agtalinaed tayo asidadarang iti pamati tayo. Akas ko na ngarod nga umuna ket pagbiagan tayo, tinagagat ana espiritual asiglat tayo. Amoyo kakabsat, kasapulan nga agbalin tayo nga nagagat nga na espiritualan. Adya ibagbaga tayo nga spiritual asiglat, when spiritual seal nga kuna tayo, or enthusiasm nga kuna nga ron iti Ingles kakabsat. Ket agtultuloy nga marikrik na tayo iti puso tayo. Nga ito iti mangidurduron kanya tayo, tapno lalado tayo nga pagserbian iti Diyos, iti amin nga kabailan tayo, iti amin nga pigsa tayo, iti amin nga oportunidad nga iti Diyos, iti tunggal may sa kanya tayo nga makapagserbi kanya na. Nga di tayo agsarsarden, kakabsat, no di kanayon tayo nga agbirbirok iti tiyempo
tapno makapagserbi tayo kini Apo. Iso nga pagbibiyagan tayo, iti kinagagat nga na espiritualan. Amoy kakabsat, iti nagagat nga tao, napintas nga ko ata nga ugali atay nagagat iti material, iti literal, ke napintas kakadwa jay tao nga nagagat, hindi matkakabsat. Antay nga kaya iti tao nga nasadot, hindi mat. Kung na nga iti Biblia, no, di tayo nga agtrabaho, o agsadot-sadot tayo, di ka mangan, kung na nga rod. Kakabsat, naman minsan, iti kinagagat lang iti tao, pagdating dagiti na materialan nga banag. Adi nga ron kunada, no, pagkakwartaan, pagkakitaan, ada iti mapalada, ada iti maalada, ada iti pakinabang, nga maalada, nagagat da. Nga pagdating dagiti na spiritual nga banbanag kakabsat, no, minsan ka medyo agkurkurang iti kinagagat. Iso nga kuna nga ron dito, pagbiyagan tayo iti kinagagat nga na espiritualan. Nga ito iti banag nga nakita tayo nga kapatgan nga aramid iti Diyos, kapatgan nga aramid iti ima tayo, nga nasarakan tayo kakabsat. Iso nga sapay la kuma, nga itod tayo, iti amin nga pamuspusan tayo, nga pigsa tayo, tapno nagagat tayo nga agserbi kini Apo. Akas ehemplo tayo ni Nehemiah, hindi magkakabsat. Napan tayo nga adalan iti istorya ni Nehemiah, ket day din amuan na nga day bakod iti Jerusalem, ket natumbada, broken, kakabsat. Anya iti ada iti puso na. Ada iti puso na nga kayat na nga ibangon uli. Iti na dadael nga o broken nga bakod iti Jerusalem. Katanya iti inarabid na kakabsat. Di mawat iso na iti permiso kadag iti ari. Tapno makaawi di so na di Jerusalem. Katapan na nga kinumbinsi. Kakabsat. Dagiti Hudyo, dagiti Israelita tapno ibangon damanan iti natumba nga bakod iti Jerusalem. Katamoy kakabsat hanga nalaka nga aramid iti sinango ni Nehemiah kakabsat. Ado dagiti panangkon kontra dagiti dadduma ket narigad nga katungtong, di da nga makik-operate. Ket kakabsat, adda pay dagiti tattao nga mangliblibak kanyada. Katawaan isuda. Sino dagijay kakabsat? Ni Tobias, kini Sanbalat. Di ba? No basaan tayo kakabsat, ijay ni Nehemiah, iti istorya na kakabsat. Mabasa tayo jay, na daidi, nga talaga nga ni Nehemiah, kat pinangunaan na, iti panangitakder manan, iti bakod iti Jerusalem, kakabsat, kastalauna iti regtana, kastalauna iti gagat na, kastalauna kakabsat iti siglat na, nga aramidan iti amin nga pamuspusan na tapno maibangon daytoy nga nadadaal nga bakod iti Jerusalem ngem daytoy ni Tobias kini Sanbalat anya ti kunada umuli lang iti maysa nga surat ita kunana ka matumba at nga bakod kitaan nyo man kakabsat minsan kasta dagiti aramid tayo ado dagiti mangmak kanya tayo kunana nga iti Ingles na ado dagiti tattawa katawaan na tayo. Anya kadida iti aramidon nyo? Anya kadida kita pagbanbanugan nyo dita? Di da maawatan kakabsat. Di da mga awatan. Kada ito yung aramidon tayo. Iso da ito iti pagayatan iti Diyos. Iso da ito dagiti aramid iti Diyos nga nasarakan tayo nga ipatpatag tayo. Iti panagbiag tayo. Iso nga kakabsat intultuloy na lata o reman no ada iti panangliblibak ni Tobias kini Sanbalat kat anya iti napasamak. After 52 days, nalpas iti trabaho. Nagpintas iti aramid ni Apo. Di magkakabsat. Iso nga, pagdating kuma, dagiti na espiritualan nga aramid ni Apo, kariton tayo iti tunggal may sa kanya tayo kakabsat itatangabiang iti rabii, na di tayo kuma agsat-sadot, di tayo kuma mabannog, nudikat itod tayo iti amin nga kinagagat tayo, tapno makapagserbi tayo kini Apo. So, awisan ta tayo, nag-Bible study, well, lata. Amen. Nagagat tayo nga sumurot,
Nagagat tayo nga mapan. No, wisan ta tayo, baga na ijay local tayo, dagiti pag-meetingan tayo, nga ada iti visitation tayo, di ito yung aldaw. Amen? Agbisita tayo, mapantay dagiti babalay, agimbitar tayo, agi kasaba tayo, iti sasawi iti Diyos. When kakabsat, sisasagana tayo, nga ito iti pigsa tayo, bumangon tayo. Amen? Hantay maglaladot. No, dikat, ito tayo, iti amin nga pigsa tayo para kini Apo. Akas, iti inaramid din ni Nehemias kakabsat. Kat, ipatpatag tayo kakabsat, iti trabaho iti Diyos, nga impay na iti tunggal maysa kanya tayo. Sa limatmatan tayo, iti ragsak, iti panagdaydayaw. Amo yung kakabsat, iti daytoy nga panagtalinad tayo, asi dadarang iti pamati, iti aramidon tayo, tapno si dadarang agtultuloy tayo, nga napudot tayo, iti pamati tayo, kakabsat kini Apo, sa limatmatan tayo, iti ragsak, iti panagdaydayaw tayo, iti Diyos. Akas ko na dito'y Colosas, chapter 3, versikulo 16, ti sao ni Kristo agtaong kumakada kayo asi babaknang iti amin a kinasirib nga agsinsinuro kayo ken agbimbin na lakad kayo babaan kadagiti salmos ken himhimno ken na espirituan akan kansyon akan kantaan nyo asi yaman kadagiti puspuso yo iti Dios. Amen. Agtaang tayo kuma, kakabsat, nga si babak nang iti aming nga kinasirip, agsisinuro tayo, kunana dito'y kakabsat, kan agbibinalakad tayo, babaan dagiti salmos kanhimhimno. Naragsak agdaydayaw kini Apo. Isu kumara ito'y iti agtultuloy nga aramid, dagiti anak iti Diyos. Na habang bumaybayag kumatayo, kakabsat, iti panawen nga agserserbi tayo kini Apo, agbilbilang tayo ni iti tawen, kakabsat, ket lalo tayo nga naragragsak nga agserserbi kanya na. Ket panagtilalaad iti sibibiyag iti apoy. Pagbiyagan tayo iti apoy, iti panaki gimong tayo. Di tayo nga baybayan. Dagiti Domingo tayo, Sunday worship. Napatagdag iti Sunday school, kakabsat. Hantay lang ko mga mapan nga agdengag iti message. No di kat intayo mat nga dengdenggan dagiti Sunday school. Iso nga nasapa tayo. Amen. Tada ito iti aramid. Iti sidadarang, iti pamati na kakabsat. Kastama dagiti prayer meeting tayo. Dagiti panagigimong tayo nga panagkakadwa tayo, iti panagkarkararag tayo kakabsat. Amo yun, no, talaga nga si tayo kat siriregta tayong agkarkararag iti personal tayo. Di tayo nga baybayan. Iti prayer meeting tayo. Ore man no nabannog tayo iti agmalam kakabsat. Ore man no amo kakabsat nga iti tunggal may sa kanya tayo do iti aramid tayo, dagiti obra tayo, trabaho tayo iti agmalam, dagiti daduma estudyante, ado iti aramid da iti eskwelahan. Ngem kakabsat, iti palagip iti Diyos, iti nung galmay sa kanya tayo, ore man no nabannog tayo, ore man no ado iti aramid tayo, di tayo baybayan, dagiti aramid iti Diyos, dagiti aramid ni Apo. Lalo dagiti panakigimong tayo, iti prayer meeting. Kaditoy, iti panakigimong tayong mapapigsa tayo, mapabilag tayo. Amen. Agkakadwa tayong agkarkararag, kat ipaay tayo iti Diyos, iti amin nga dawdawat tayo, kakabsat. Iso nga, hang kumang agbalin nga ado iti pambar, dahilan tayo, pagdating iti aramid ni Apo. Maminsan gamin, ado iti pambar, dagiti daduma, kastoy dati aramidat, ada iti papanak. When, ado iti aramidat, ada iti papanam, ngam iti Diyos, iti kapatpatgan kanya tayo, hindi matkakabsat. Ngayon na iti eton tayo, iti amin nga puso tayo, iti amin nga pigsa tayo, iti amin nga panunot tayo, kakabsat, iti amin nga kararwa tayo, isuna iti ununan tayo, iti biyag tayo. Hindi bali nga mabaybayan tayo, iti daddo mga bambanag, hantayo lakit di mabaybayan, iti Diyos, dagiti aramid iti Diyos. Amen. Iso nga kuna na ditoy, kakabsat, pagbiyagan tayo, iti Apo, iti panagserbi kanya na. Amo yung,
kasapulan kakabsat nga si tayo kat si tayo kuma iti agbalin nga impluwensya dagiti kumapkapsot wenno lumamlami is kadagiti pammatida. No daman iti kadkadwa tayo tabalay tayo nga mapanpansin tayo nga akas lumamlami is aglaladot nga makigimong nga agarami dagiti pagayatan iti Dios. Si tayo kuma iti mangiguyod kanya da. Awisam ni bakit mo, nilakay mo, no makita nga, kaladi na kaya titi makigimong, intan lakay, intan bakit makigimong tayo, dagiti ubing, dagiti anak tayo, kakabsat, si tayo kuma, nga Kristiyano, nga ama, kanina, iti balay tayo, nga mawat kinapo tayo ng Jesucristo, si tayo iti mangiguyod kanya da, ngayon tayo makigimong, agkakadwa tayo, nga agserbi kiniapo. Kami nung maminsan dagiti ubing ka narigat iso dang awisan hindi matkakabsat. Ado iti pambarda, ado iti rasunda, ngam kakabsat, sino kadi iti mangyasideg kanyada iti Dios. Sino kadi kakabsat iti mangikayat kanyada tapno ipaay da matitibiyag da kiniapo tayo ng Jesucristo nga agserbi da matiti Dios no di mat si tayo ngay mawat kiniapo. Baybayan tayo lakid di isuda, makikitaan tayo lakid din iti kasasaadan kakabsat, mapukaw da. Kakaasi di kasasaad da kakabsat. Isungag talinad kumang si dadarang iti pamati tayo, wan kakabsat, dayta iti ingkari iti Diyos kanya tayo, no mamati tayo kiniapo, hanlaan tayo lang si tayo iti may salakan, no dikat iti aming nga kabalay tayo. Dayta iti kari iti Diyos, patyon tayo kakabsat. Iti kari iti Diyos. Pagbiyagan tayo, iti spiritual asagot tayo, tapno agtultuloy nga sigat dadarang iti apoy, iti pamati tayo. Akas ko na nakakabsat, dito'y may kadwa nga Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 6, gapuna, ipalagip ko, aparangrangam iti sagot ti Diyos nga addaking ka, agapo iti panakaipatay, dagiti imimak, lagi pam iti aramid ti Apo iti biyag tayo kakabsat. Kuna na nga ro ditoy gapo na ipalagip ko, ipalpalagip ni Pablo kini Timoteo kakabsat. Nga inna nga parangrangan kuna na ditoy papigsaan, papudutan iti sagot nga impay iti Dios, iti talunggading nga impay iti Dios nga gapo iti panakaipatay dagiti ima na. When kakabsat, iti Diyos kat inika na iti tunggal may sa kanya tayo iti sagot, talunggading kat dahita nga impa iti Diyos kanya tayo kat usaran tayo para iti panakaluwalhati iti Diyos, iti panagbiag tayo. Amoy kakabsat na patag, iti bawat aramid tayo, iti bagi ni Kristo, iti iglesia, iti Diyos. Titunggal may sa kanya tayo, kat ada iti ministeryo, nga dapat tayo nga aramidan. So kakabsat ko na nga ro dito'y Biblia, di kay baybayan iti sagot nga intud iti Dios kanya tayo. Akas ko na dito'y imuna nga Timoteo chapter 4 versikulo 14, di kaliwayan ti sagot nga addaken ka. Ana itad ken ka babaan iti padto. Iti panakaipatay dagiti ima dagiti panglakayen. Wen kakabsat, di ka baybayan iti sagot mo. Iso nga kakabsat, no anyaman iti nakita tayo, anyaman ti sagot nga intot iti Dios kanya tayo, talunggading impay iti Dios kanya tayo, usaron tayo kakabsat para iti kalwalhatian iti Dios. Iso nga no da iti boses tayo, agkanta tayo para kiniapo. Dahil dinahan tayo nga mawat kiniapo ka, nalaing tayo ag karaoke. Tapos tataka, di tayo nga makakanta para kiniapo. Kakabsat. No si tayo kat ada iting paay ni Apo nga mangisursuro tayo, agadal tayo. Hanla nga da iti Sunday School Journal, no di ka dagiti amin nga babasaan, nga makita tayo nga insurat. Dagiti tao, iti iglesia, iti Diyos, kakabsat, na makatulong kanya tayo tapno, may suro tayo iti pagayatan iti Dios. Kasi tayo kat inayaban iti Dios nga mangikasabay iti ebanghelyo na magkandak dagiti Bible study, kanayon tayong agad-adal iti sasawi iti Dios. Antay lang agad-adal, agkarkararag tayo, kakabsat agpaspasting tayo. At iti aramid dagiti agararamid para kini Apo
kakabsat. Takit-kitaan tayo nga bawat pagkakataon, bawat opportunity kat napatag kakabsat. Iso nga di kay baybayan, iti sagot nga impay iti Diyos. Lagi pun tayo, dagiti aramid ni Apo, iti panagbiag tayo. Lagi pun tayo, iti biag, nga naggapon tayo. No kasano, nga ni Apo, insalakan na tayo, inika na tayo iti kapya, inika na tayo iti ragsak, iti biag tayo, insalakan na tayo, iti biag nga kakaasi, miserable, iti biag nga awan, iti namnaman na, iti biag nga no mapanunot tayo, di tayo kayat nga sublyanan ng kakabsat. Iso nga tata, nga adda tayon, iti pamati, nga raytoy, nga intad niya Apo tayo nga Jesucristo, agtultuloy ko nga habang agserserbi tayo kini Apo, agtultuloy ko nga napudot tayo, iti pamati tayo. Han ko nga dumumtang, iti panawan, iti panagbiag tayo kakabsat, nga lumambiis iti pamati tayo. Na di tayo kayatan iti umatendar, di tayo kayatan iti agkararag, han kuma, kakabsat. Nadikat kang kanayon, agtultuloy kakabsat, na iti puso tayo, agserbilatan kini Apo. When kakabsat, di tayo nga maiwasan, agkad kaedad tayo, lumaklakay, bumakbakit, maminsan kumapkapsot iti bagi, dahil daddo mga bambanag nga dahil ka maaramid tayo tataka medyo limit iti maaramid tayo nga po iti panagkapsot iti bagbagi tayo ngam kakabsat aging gana dahil iti pigsa tayo aging gana dahil iti gundaway tayo agserbi tayo latta na serrigta kat si dadarang iti apoy iti pamati tayo. Iso ako na nakakabsat iti regta, iti panagserbi tayo kakabsat, kat sapay la kumakat agtultuloy, akas ko na dito Roma, chapter 12, versikulo 11, saan kumaama pukaw, iti reg tayo. Nasged kayo iti espiritu, nga agserbi iti Apo, Roma 12:11. Nasged iti espiritu, nga agserbi iti ni Apo. Iti oras, iti devotion tayo, iti kararag tayo. Han nagbalbaliw kung makakabsat. Amen. Han ko mga agbalbaliw, kananayon lang tayo, itultuloy tayo, dagiti family devotion tayo, kakadwa tayong agkarkararag, awisan tayo, dagiti pamilya tayo, dagiti anak tayo. Han ko mga magsarsardan dahil nga aramid tayo kakapsat, agtalinad tayo iti sao iti Diyos. Han ko mga iti sao iti Diyos kat malipatan tayo, no di kat iti sasauna, iso iti balitok, iti puso tayo. Kay kayat tayo itagdengag ti sasaw ni Apo, kay kayat tayo iti umatindar. Amen. Kay kayat tayo itagdengag iti Sunday school, dagiti preaching, dagiti online. Ada iti time tayo ng agdengag, dagito'y kakabsat. Ipaay tayo, iti panagdengag tayo, patuloy tayo nga mawaw, ken sito'y ag-desire, dagiti sasaw ni Apo. So nga, no, dumtang dagiti napatag na sasauna, kanayan tayo nga mamiris iti bagbagi tayo, iti puso tayo, suksukimatan tayo, kitkitaan tayo, Apo, anya pa iti kasapulak. Apo, anya pa iti kasapulak. Apo, anya pa iti aramid ko. Nga sa mga pagayatan. Apo, anya iti biyag ko, iti sangwanam. Apo, Diyos, kayat ko nga man-anay. Amen. Kayat ko nga makapagnak, iti dalan ti kinasanto, iti dalan ti kinalinteg. Kanayon tayo nga sukimatan iti bagi tayo, kakabsat. Iso nga manggaganda iti sasaw iti Diyos, kalatay lagsarsarming, ti bagi tayo, ti makitkita tayo, ti sarili tayo, ti makitkita tayo. Han nga iti sabali nga tao, han nga iti kabsat tayo, mga gamit ti sasaw iti Diyos, hanga para kanya kata, para kingkwana dayta, madi kakabsat, hanga kasjay. Amin nga sasaw iti Diyos, awaton tayo, kitkitaan tayo, iti sarili tayo. Kung mo yung kakabsat, dahil iti pagpintasan na, iti sasaw iti Diyos, no maminsan mapasakitan na tayo, ipakita na iti kasasaad tayo, ipakita na iti basol mo, ipakita na iti pagkurangam, ipakita na dagiti aramid mo, kakabsat, ngam ipakita naman, babaan iti sasaw iti Diyos, nga dahil iti panakabalin iti Diyos, nga tulungan na ka, tapno makapagbalbaliw ka, tapno makasidig ka kini Apo. Tapno may ayos mo, iti relasyon mo iti Diyos. Iso nga kakabsat, sapay la kuma,
Pero ito'y nasarakan tayo kini Apo, agtalinaad tayo dito'y kakabsat, di dito'y napamati. Kan maudi kakabsat, apan tayo nga ibingay, babaan iti testimonya, iti dito'y napamati, nga inawat tayo kini Apo tayo nga Jesucristo. When kakabsat, dito'y hanlang nga si tayo, kinasya na tayo iti Diyos, imay kanya tayo, iti parabor iti Diyos kakabsat, ngam, sisasagana tayo mo't kuma, nagpausar kini Apo, tapno maisalakan dagiti daduma. Intayo kuma kakabsat, nga kitaan, intayo man kakabsat nga i-reach out, dagiti daduma nga kasapulan damat ni Apo tayo nga Jesucristo. So napatag kakabsat, nga agtultuloy tayo nga agpaaramat kini Apo tayo nga Jesucristo. Agpaaramat iti Diyos. Napatag iti biyag, napatag iti panagserbi tayo kini Apo. Ore manubasit iti aramid tayo kakabsat. Ore manosit tayo kat hanta ngayon nga agikas kasaba. Hantayo nga tumaktakdar iti likuran ti pulpito kakabsat. Nga mada iti maaramid tayo para iti Diyos. Ore manubasit nga aramid ita panagbisita, panangibingay iti testimonya tayo kakabsat, panang-share tayo personal evangelism tayo kakabsat, panangitod tayo iti kanta para kini Apo, o anyaman iti masarakan tayo nga trabaho, panangtulong kadagiti ministro nga usaran aramatan iti Diyos, panaglinis ti kapilya, di mat kakabsat, anyaman iti banag nga aramidon tayo, numadaydayaw itinagan iti Diyos. Aramidan tayo nga para iti Diyos, kakabsat. Kan, aramidan tayo nga sererigta, nga panagserserbi, kini Apo. So, kakabsat, dahi nga rabi, agtalinaad tayo kuma, nga sidadarang iti pamati, iti Apo, iti pamati tayo, agtultuloy, nga napudot tayo. Kaya't, ore man no, agbayag tayo dito'y lubong, nga makita tayo, ado iti kinadakes, ado iti lumamlami iti pamati da, ado dagiti tumaltalikod, hantayo kuman, nga tumalikod kini Apo. Agtultuloy tayo kuma, nga magna iti dalan ti kinalintag, magmagna iti dalan iti pagayatan iti Diyos, magmagna nga awan iti basol, agbibiyag, ngahan nga agararamid iti basol, at agbibiyag iti aming nga kinasanto iti panagbiag. Agtalinaad asi dadarang iti pamati. Daytoy iti mensahe ni Apo iti tangabiyang tirabii. Madaydayo ni Apo kakabsat. Isbulikon kadagiti angkor tayo. Amen. Salamat kaya ni Apo Dios, kabsat Joseph Pagar, iti panagusar na kinyam, tapno dagitang akarit, pamagmaga ket maited dagiti kakabsat, bawat may sakinya tayo nga nagdangag iti sasaw ni Apo Dios. Naglawag kakabsat, nakarit launay iti kararwak tatangabiyang tirabii at ati kayat ni Apo Dios, gapo ta ado ti mang istorbo. Ado ti mabalin nga makaala iti atensyon tayo ato nga lubong katulad iti nangagan tayo, kayat ni Apo Dios agtalinaad tayo nga napudot nga agpaaramat iti aramid ni Apo Dios. Ket salamat kabsat at ang mensahe madaydayaw ni Apo Dios, Brother Nardino. Brother Nardino? Amen. Salamat kakabsat at ang rabi. Igundaway nga indot niya Apo Diyos kada tayo. Tapno iti kastakit nagkakatuwa tayo. Iti tayo nga programa. Dalat kinasanton. Salamat Brother Joseph. Iti panangusar niya Apo King ka. Pamutay kakabsat. Nagiti nga sasaw ti Diyos. So titubter karit tayo at ang rabi. Kaya at ang rabi kakabsat. Mapantay nga rudan iti closing prayer. Pangunakon di pa nagkararag. Kakabsat. Kararag tayo. Amami nga manakabalin kay amin, dayawon dakat ang arating, dayawon dakat talaunay di panagayat mo katakan ni Apo. Salamat ka dali sa asaom nga kami nangigan at ang arating, nang tadmanan ipikarit kinatom mi, so kumaapo Diyos dagiti nga karit ti mangtad kada kami ti pista, tapos ti kasagad makapagtutuloy kami ka.
Amumi ako ado dagiti aramid ti Sairo. Kay kunada di nagadalang kita dali Topia si Salbalat ako. Talagang ti Diablo kat agaramid ti pamuspusan ngem no. Ti adda kami ako nakasidit ka iti altar. Niti kasta ke kangkanayon kami ako Dios nga napudot lang ti pamati mi. Ket dawatan ni kami tingka ako Dios dagiti kakadwami, dagiti nakipagdengeg, nakibuya ako Dios kadati nga programa ti dalang Santo. Ket tulungan ko maamin dagiti apo at niti kasta ket mapatudker kami ti pamati. Dagiti sampay ni salakan tum pabigtig ta kuma akas manlugbot apo. So salamat ko kang ati itidme ti nangato unay pamadayaw itinagan mo tatangarabi ket pasalamatan da ka iti aming ginarawid mo kada kami itinagan ni Apo may Jesus iti daot tong kararagni. Amen and amen. And amen. Salamat, kakabsat. Kung nabindisyonan kayo, iti aramid ti Apo Dios, iti mensahe, kat i-comment syulat na kabsat. Tapno mang dagiti karit datoy, dagiti kakabsat tayo mamang basbasa, dagiti komento. Tatangabiyang iti rabii, pasalamatan na kayo, iti panagkadwayo, salamat, nakita nga nasurukan nga 48 o dinmanon tayo ti 50 live nga nagbuya, nagadunga kabsat. Ket kuma, patuloy tayo nga suportaan atoy nga aramid iti Apo Dios. Ato nga salamat kastamat iti inya ni Brother Mark Harbano, live dumingag, ken ni Sister Arzel Eunice, live kabakan. Salamat dagiti oras ken talento yo ayaten mi nga kakabsat iti pamati. At ang arudan, katagpahada kami kakabsat, nga Apo Dios, di mang ti taimas, nga panagturog tayo, aluwadan na tayo, tapno bigat, no, at dapat ibiyag, nga itid na, ipaay na, ulangan tayo ni Apo Dios, nga padayawan, ken pasalamatan. No, sumaruno nga Webes, at da kayo manan kakabsat, nga mang suporta, iti Ilocano Broadcast, dalan iti Kinasanto. Good night, kakabsat, matay dayaw ni Apo Dios. Good night, kakabsat.